Hai bunda-bunda, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu ya. Bidanoris kali ini mau ngebahas soal bagaimana cara mengatasi batuk-batuk pada ibu hamil. 1. Makan sup hangat. Salah satu makanan yang bisa dicoba saat ibu hamil batuk adalah semangkuk sup ayam hangat. Karena sup hangat bisa membantu pernapasan lebih lega serta mengurangi peradangan. 2. Mandi air hangat. Bunda tahu tidak, batuk bisa saja muncul disertai dengan gejala sesak napas loh. Maka, cara untuk mengatasi hal tersebut, Bunda bisa mencoba mandi dengan air hangat. Hal ini bisa membantu melegakan sesak napas dan juga membuat tubuh merasa lebih sehat. 3. Kumur air garam. Salah satu cara mengatasi batuk tanpa obat-obatan adalah dengan berkumur air garam. Untuk membuatnya, Bunda bisa melarutkan garam dalam segelas air hangat, kemudian digunakan untuk berkumur. Hal ini dipercaya bisa membantu meringankan radang tenggorokan dan juga batuk-batuk. 4. Manfaatkan balsem. Siapa nih yang punya balsem di rumah? Hal ini ternyata juga bisa meredakan gejala batuk loh. Coba oleskan balsem pada dada dan di bawah hidung untuk meredakan gejala hidung tersumbat dan juga batuk-batuk. 5. Madu dan lemon. Saat batuk tak kunjung berhenti, Bunda bisa mencoba konsumsi air hangat yang dicampur lemon dan madu. Campuran ini diyakini bisa membantu mengatasi radang tenggorokan yang mungkin menjadi pemicu batuk. 6. Posisi tidur yang nyaman. Batuk terkadang jadi lebih buruk saat malam hari ya. Maka dari itu, Bunda perlu mengatur posisi tidur agar lebih nyaman, sehingga batuk tidak mengganggu kualitas tidur. Tidur menggunakan bantal yang ditumpuk cukup tinggi saat tidur, dan posisi kepala lebih tinggi, dapat mencegah cairan dahak mengalir saat tidur, dan mencegah iritasi dinding tenggorokan. Terima kasih sudah menonton. Semoga informasi ini bermanfaat ya. Sehat selalu.